Já, með hversu ánægður menn með stíði eftir gerðaðin? Bara þetta er ólýsanleg tilfinning og frábær byrjun en við vitum það líka að við þurfum meitt sigur til að komast upp úr riðlinum og við verum 100% eftir þeim sigur í næsta leik. Hvað var sem að vera sem skóbetu stík? Það var bara barátta á liðsheild og við stóðum þétti saman og það er búið að vera okkar aðalsmerki í keppni og við sýndum það brenna aftur að þegar við vinnum saman þá getum við skapa fram ótrúlegust úrslit. Svona við byrjuðum leikinn svona létt stressaður og fengum okkur svolítið að færum. Við markið sem að heyr skora á svona róast þetta svolítið niður, eftir sammála með því? Já, algjörlega. Það var smá tension og stress í mönnum, maður sá það að við náðum ekki að hvíla okkur með boltan þegar við fengum hann, heldur var þetta svolítið svona mistum að fljótt, en við stóðum þéttir saman í örninni og þeir áttu erfiðleikum að brjóta okkur niður. Heyrðu þið svona, ef við horfum í næsta leik Ungverjana, eru þið byrjar að fara eitthvað þá eða byrjar það bara strax í dag? Það byrjar bara strax í dag, við erum náttúrulega búin að fylgjast aðeins með þeim og skoða eitt og eitt vídeo, þannig að núna förum við svona dýpra niður í þeirra leik og þeir náðu náttúrulega frábærum úrslitum í fyrsta leik og eru líka með gott sjálfstraust, þannig að við þurfum að mæta 100% fókusera þann leik líka.